kepada bangsa lôn nyang na di bumoe Aceh bahwa uroe nyoe pemerintah daerah, baik itu DPR ataupun DPRA nyang uroe nyoe sebagai utusan rakyat, nyoe ka jeuet taantisipasi, jeuet takontrol kembali nyang mana bahwa saji uroe nyoe nyan merupakan sarong-sarong jaroe Jawa nyang ka jipeuduek lé Jawa uroe nyoe untuk jijajah bangsa Aceh kembali. Na sebagian daripada ureuëng Aceh uroe nyoe geupeugah, nyang mana peuet boh batalion nyan adalah untuk keutuhan NKRI, untuk keamanan negara. Nyan beutôi, untuk keamanan negara, supaya negara nyoe leubeh aman, nyak leupah jikuasai hasil bumoe Aceh. Jadi, meunyoe hana batalion nyan, mungkin hana keamanan ketika hasil bumoe Aceh singoh untuk jikrok lé penjajah-penjajah, supaya hasil bumoe Aceh dari dalam bumoe Aceh nyoe jipeuteubiet u luwa Aceh. Maka jipeudueklah keamanan. Beutôi lagée droen peugah bahwa untuk keamanan negara, supaya negara leubeh aman untuk jikuasai daerah-daerah Aceh, supaya leubeh aman untuk jikuasai hasil bumoe Aceh. Pakon lôn peugah meunan? Karena nyang ulôn pelajari uroe nyoe peuet boh batalion nyang jipeutamong keunoe Aceh dan uroe nyoe jitamah lom dua boh batalion sehingga jeuet keu nam boh batalion. Nyang ulôn pelajari uroe nyoe adalah peuet boh batalion. Peuet boh batalion nyang awai jipeutamong keunoe Aceh. Nyang pertama, uroe nyoe nyang lôn teupeue daerah-daerah nyang uroe nyoe jibangun batalion nakeuh peuet boh daerah. Nyang pertama, Nagan Raya. Nyan saboh hinan jipeudong batalion. Nyan hinan untuk keamanan negara, supaya negara leupah jikuasai hasil bumoe Aceh, yaitu batu bara. Nyang keudua, uroe nyoe jipeudong batalion di daerah Aceh Teungoh. Nyan jipeugét keamanan lé negara, supaya negara aman untuk jikuasai méuh nyang na di Aceh Teungoh. Nyang keulhée, uroe nyoe jipeudong batalion di daerah Pidie, nyan hinan na semen. Nyang keupeuet, uroe nyoe jipeudong batalion nyang na di Aceh Singkil. Nyan Aceh Singkil diperkirakan lé negara bahwasanya di Aceh Singkil singoh hinan terdapat gah, gah alam nyang hinan di Aceh Singkil. Nyan gah di Aceh Singkil nyan kon ubit, nyang hinan di Aceh Singkil nyan gah jih rayeuk. Deungon na batalion nyoe, maka pemerintah, baik pemerintah daerah ataupun pemerintah pusat, ataupun negara leubeh mudah singoh apabila jineuk cok, jineuk krok hasil bumoe Aceh. Nyan beuneuteupeu lé ureuëng droen, peuet boh batalion ataupun nam boh batalion nyang jinoe na di Aceh, nyan kon untuk kesejahteraan rakyat, melainkan nyan untuk jikrok, jicok hasil bumoe Aceh. Bagi rakyat ataupun bangsa-bangsa Aceh nyang na di Nagan Raya, uroe nyoe ka jeuet neuantisipasi. Peue tujuan peuet boh batalion nyang jipeudong uroe nyoe nyang na di Nagan Raya? Nyang pertama, batalion di Nagan Raya, habéh aleuh nyan di Aceh Teungoh, nyang keulhée Pidie, nyang keupeuet Aceh Singkil. Nyan neuantisipasi. Karena nyan hana laén tujuan melainkan untuk jikrok, jicok hasil bumoe Aceh, jiba keudeh u Indonesia. Keujeuet ureuëng Aceh uroe nyoe, ratah lungkiek na ureuëng Aceh. Baik uroe nyoe aneuëk ureuëng Aceh nyang na di luwa pulo Aceh, jinoe ratah lungkiek na ureuëng Aceh. Nyang paleng le ureuëng Aceh jinoe na keulah di daerah Malaysia. Bebe noe ulée jinoe aneuëk Aceh meureuh-reuh keudeh u Malaysia. Teumasuk lôn pribadi meureuh-reuh keudeh u Malaysia. Karena pakon? Karena di Aceh nyoe hana kesejahteraan. Kesejahteraan nyoe tidak berpihak kepada rakyat Aceh. Maka uroe nyoe rakyat Aceh nyoe meureuh-reuh. Uroe nyoe rakyat Aceh ka jeuet bersatu bagi sabe-sabe rakyat. Sabe-sabe rakyat uroe nyoe bersatu kembali. Bék lé neumeuklok. Uroe nyoe rakyat Aceh bék lé neuteumeunak sabe droe keudroe. Uroe nyoe duek pike kiban cara uroe nyoe Aceh nyoe beumeurdeka. Supaya rakyat nyoe sejahtera, cuman na saboh cara, hanyalah merdeka. Merdekalah yang akan menentukan kesejahteraan bagi rakyat. Bukan perdamaian. Perdamaian hanya menguntungkan sebelah pihak, tapi tidak menguntungkan bagi rakyat. Karena butir-butir MoU Helsinki nyang ka jitandatangani uroe nyoe, nyan hana direalisasi. Dan uroe nyoe rakyat Aceh ka jeuet beudôh dari teungeut, uroe nyoe beudôh rhah muka, peugah bak bansa Aceh bahwa geutanyoe adalah bansa nyang berdaulat sigohlom Indonesia merdeka. Peugoe rakyat Aceh nyang laén, meunyoe peumeurintah uroe nyoe hana beutôi, beudôh beusatu rakyat uroe nyoe untuk tabangon Aceh nyoe supaya Aceh menjadi negara yang berdaulat, supaya Aceh nyoe mendapatkan kesejahteraan di tengah-tengah masyarakat. Bék lé meureuh-reuh aneuëk bansa nyang na di bumoe Aceh. Uroe nyoe pendidikan, terapkan pendidikan nyang na di bumoe Aceh supaya aneuëk bansa Aceh nyoe cerdas, supaya aneuëk bansa Aceh nyoe meuho. Deungon na saboh keumeurdekaan, maka geutanyoe bebas dan luas untuk tapeugleng syariat Islam nyang na di bumoe Aceh. Bék lé taikot uroe nyoe syariat-syariat nyang jiba lé Indonesia. Syariat ureuëng Aceh uroe nyoe adalah syariat Islam. Bagaimanapun uroe nyoe di Aceh harus teudong syariat Islam nyang kafah. Harus teudong syariat Islam uroe nyoe, nyang mana syariat uroe nyoe harus taterapkan di bumoe Aceh adalah syariat Islam. Uroe nyoe ka jeuet beudôh rhah muka, uroe nyoe pike keu bansa. Nyoe kon lé masa untuk neumeuklok sabe droe keudroe. Pike uroe nyoe kiban cara rakyat bersatu kembali. Meunyoe bersatu rakyat, gunong pun hancu. Nyang penting kunci jinoe bak rakyat. Meunyoe rakyat uroe nyoe na persatuan, maka Aceh nyoe singoh insya Allah akan berdiri sebagai negara yang berdaulat kembali. Bék lé neumeupaké, bék lé neumeucre-bre uroe nyoe ureuëng Aceh. Nyang ureuëng Aceh uroe nyoe sebagian nyang hana pro kepada rakyat, silahkan. Bagi ureuëng Aceh uroe nyoe nyang mantong pro untuk merdekakan Aceh, maka uroe nyoe beudôh saban-saban uroe nyoe seumike. Insya Allah, ukeue Aceh akan teugleng syariat Islam nyang kafah di bumoe Aceh.